Si ini anak Pa Mikael, Pa Mikael. Masuk ho Pa Mikael. Boru ni hulahulanta on, boru Simbolon na adong di huta Romu. I do. Ro hamu inang, ro hamu ya. Atau apa, Mang? Ago roha ni hulahulanta on. No, setor dekar-dekar na sini, aduh, nanti kabar Simbolon. Ai so kan bokku na sini. Pasahat hamu ma tulang. Ma, uruti raja i ma. Bere ni amangboru on dua, tong do Simarmata. Masuk hamu, bere nami Simarmata, dua. I ma duansa. Dompakkon, dompakkon, Kubo. Jadi nga sahat be. Jadi songon i amangboru halai. Olo. Olo, umba ini, gelek tadi. I do, i do. Ma, di tulang nami. Sesuai dohot panjouon na di bora-bora ni tulang, molo hami na mandok, ya, na hira singkop be tulang. Untuk muli, nah, maksudnya. Buat muli bisa, untuk muli saya. Budi, budi. Nah, jadi mauliate ma di hita angka na marhula boru, i do goarna angka na marsituturan. Atik boha adong na siap panjouon nami, i do nangkin hubaen pangidoan hami tangkas hita marsimaotan. Nyatana adong dope na tarsangkut. Na so jouon hami. I ma namboru ni lae nami on, naung pahorashon on. Asa. Ih, mauliate ma tulang. I do, nga tabege nangkin songon joujou ni tulangta Simbolon. Anggo ma inna tu hita boru na adong na sian Panjaitan. Marsiujuran ma hamu. Masuk hamu. Ro ma hamu, jalo hamu on. Siboro. Siboro, Siboro na sian Panjaitan. Parsanggoman. Adong do raja. Nian, parmeja. Boi, jalo parmeja. Jalo hamu on. Masuk hamu, Ama Lester. Parsanggoman ma di hamu. Annon, boi dibaen tapa-tapa. Oh. Jalo parmeja. Oh, lo, oke. Joko masa, masa tahu. Mauliate ma. Di hita boru ni tulangta Simbolon. Parsanggoman ma tu hita Siantar Batu Bolon. Asa ro hita. Wah, wah hita. Jalo hita. Parsanggoman ma tu hita boru ni Simbolon na sian Siantar Batu Bolon. Songon i ma angka amangboru. Na boi tarpatupa hami songon ulos na ganjang, ulos na las, palas roha dohot palas tondimu, didok natuatua, napuran sian pagan, pinggan pasu sian tondi. Otik do na nilehon ni tangan, gumodang do na nilehon ni tondi, marhite i anggiat ma tondi nami raja ni hulahulamu mamasumasu tu hamu saluhut pamoruon nami. Songon i ma angka amangboru sahat. Alai, ala mardongan dope hami dison, adong do na naeng pasahathon holong on marhite panumpahion dohot ulos na las. Jadi, mauliate, mauliate. Pasahat hami amangboru. Baen masuk ma hamu. Tu hamu partingkian i dohot angka tulangta i. Holong ma. Holong. Holong. Ini ketua rayon. Ualu, parbutuha mangalualu, parmata mangalualu. Nibalian do manggagak di toru goar manggalualu angka hata poda na mardongan pasupasu nang pinasahat nami angka raja ni hulahulamu. Hot ma i denggan ampo hamu sahat martonga ni jabu. Songon i ma sian hami amangboru. Gabe, horas. Molo tung adong sidohononmu, dok hamu amangboru. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hamu saluhutna horong ni hulahula nami, tarlumobi ma tulang nami Simbolon, i ma na mamobos damang on. Alani raja nami, haroromu, sai anggiat ma ampe tu hami angka pinompar ni tondimu on pasupasu na pinasahatmuna. Sai jalo angka partutu. Na marhahamaranggi di amangborunta on, asa rap ma hita annon amparasi doli nami. Mauliate ma. Mauliate ma. Mauliate ma di tulang nami Simbolon. Marudung ma muse hubaen hami joujou tu tulang nami pangolian ni damang on, Sitanggang. Sitanggang Gusar. Sahat ma tu tulang nami Sitanggang Gusar. Marsuara hamu raja nami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami di joujoumuna. Jolo so ro hami amangboru, so joujou angka hami angka hulahulamuna, songon i ma mardongan. Jadi hita pe Sitanggang Gusar dohot boru nami dohot hulahula, alang ro joujou ni amangborunta, asa ro pe tuson di hita Sitanggang Gusar.